USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Rodel, papanam, mapagrumpot ka. Di mo kunain nga mapanggagpasada iti tricycle iti duta. Nakamansayag ni tatang mo. Nas kang nga kayo nga kakapsat kita isot kang namin nga nakabantay. Kaya kuha na. Rema, nagkaidya kampusan to. Tinaksigurado na iti pakarami na iti pansyon. Nga pakaipansyonan to ken ni tibangkay ni tatang. Sige nga Rod. Nagananad ka. Pinanubusak na Rod ti asawak manong Nemi ta importante met ti papanan na. Ngayon malimit laingan manong. Aw met laingan. Aging gang imay ti pada na nga tricycle driver manong Nemi nga nangibaga nga ti asawak manong Nemi. Isumit lain nga sanin nga makasangpat. Kapata nga nadungpar na disgrasya ni Rodel. Apaw na ket din ti panagsasamusam dagiti pasamak manong Nemi. Nagsipot ta talaga nga aksidente kano. Ti asawak nadungpar na kano. Ti center car ti pada na nga tricycle. Ket napakaruan ni Suna. Anong Nemi nakamansayag ti katugangag, ti amana, kalpasan na disgrasya, ti asawak, di pa na itabon, ti minatay mi, madisgrasya, ni Rodel. Apo, nagandin ti panagsasamusam, di pasamak na kunak tinakam ko. Kaano lang idi, ta nagarubos di luwak, 13 titawin ko, idi matay, di nanang ko, manong Nemi, when iti panagsida na iti rasa nga daan iti kuret no red tide. Dan danida naggadan nga natay kanitatang imbaglagi din ta digulan ti inigup ni tatang nga paset data nga nakakuritan ni nanang. Nasapa ka nagasawa agsipod sa sanak sinardigan ni Rodel no pay dak idi dagiti naganak kanya kuno ni tatang ganiri kakapsat na impandak pay sa jalawag tapno mayadayuak ni Rodel ngem kapote patpatek ko. Nagsubliak kang kuana. Nagsikugak kadi di pas ngay ti nauna nga anak mi nga ni Dandan manong Nemi isun iti panagkasarmi. Nadaan kami talo nga motor, bangka di motor manong Nemi babaen ti tulong ni tatang nga di Saudi. Ti duwa nga para kalap nga bangka ti Dandan ni Christian nga bangka ken ti Pink Philip. Gabot talagan di kita anak mi manong ni Dandan, ni Christian, ni Philip ken ni Darren. Ti King Philip nga bangka manong Nemi ket pangpasahero. Ti ruta na ket saltaan na gen kadya makunakon Isabela. Nga ditoy manong Nemi ti sabali pa nga nagsangitan agsipud ta nagbabae ti asawa. Gaboy iti daytoy kinumpiskat ni tatang ni talo nga bangka manong Nemi ket naawanan ti asawak manong Nemi ti pagsapulan naawanan kami iti income. Kimatang ni naglako ni tatang ti katugangak manong Nemi ti daga naglako iti daga di Poso Rubio ket nadaan kami ti tricycle nadayta manong Nemi ti paspasada ti asawak ngem pimusay ti katugangak kabut ti cancer. Sakit ita manong Nemi? Ita, Diyos ko, madisgrasya ni Rodel. Nabanag nga ti ospital manong Nemi ket napakaruan ni Suna taradait manong Nemi ti ulo na. Kana adda pasamak iti saka na manong Rodel. Andi da ito yan. Awan ni magdanagam, gabot na nakalaslat. Aristom nga ron tagpaimbag, ti agpapigsa. Tapno, matendaram tumatlaheng, ti panagkaitabon di bangkay ni tatang mo. Tingkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayong
Rema, iti probinsya ti Cagayan, nga dito ikat iso ti may ikaupat, nga intay pagpilian, para ti panakapili ti best letter of the fourth week, iti bulan ti Enero, para iti tultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026, babaen kini Reynaldo Rey Fiesta, dita Honolulu, Hawaii, kaya iti programa tingalagip tinabalabas, iti Action Radio DCJ Silawag. Ingkay ito matlang mangigan papagayam dito yung pagkasalitaan ni Rema iti Cagayan into no alas 12:30 hingga ti alas 2 iti malam tapno na Pilipinas matlating kay panagdengeg ingkay ito matlating ganda to yung pagkasalitaan ni Rema. Okay, ni Manong yun, Nemi na ito, Nemi Ruiz, host iti lagip tinapalabas. Ito yung Action Radio, DCJC Lawag, paki-share, paki-like. Dito yung video na madama kayong agbibuya. Kahit saan kayo pa yung nag-follow iti page ni Paring Rey Fiesta Sentenciador Award, paki-follow yun. Kahit no, tibagdingdinggan nyo, unang pagbibuyaan nyo nga madama kayo iti YouTube channel ni Paring Rey, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo kumamti YouTube channel na saan kayo pa yung nakapag-subscribe ko na yan, subscribe kayo kumam. Okay, kaya madamdaman lang, hintay ito ituloy, nga ibasa na ito yung pagkasalitaan ni Rema iti Cagayan, aba ba nga pagkasalitaan na hintay parang ibasa dito hintay tumatladad damang kaya mabuya, into no aldaw, itilagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Lalalan. Tarararan. Di ka nag-birthday tangal daw. Hintay irapin nga kablawan. Anak ka dito 29 na ya. Webes 20. Ay, birthday ni happy birthday kang ka John Philip Bagawisan. Dito Barangay San Juan. Pasukin ni Locos Norte. From Ujong Keniseli Bagawisan. Di ka naganak kang ka. Single son. Awang kapsat na. Anak daw Ujong Keniseli Seli Bagawisan, nag-birthday tangal daw. Anak tayo kumati kasar dati, kamsang nga natuloy, matahan tayo nakatendar. Uri kumahan tayo nakatendar, ni surat latanagan tayo, ng hansa. Naibabawi saan tayo nga nakatendar. Nairanamot nga daw, mas importante nga na palang tayo, hindi, tarararan, i-share tayo ito, madamang magbibuya. Okay? Sige di madamang magbibuya ta. Kumusta kayo? Ni Josephine Estango, isumadlat ti makita. Noong pa'y adudang agbibuyan. Good morning to everyone. Kunana. Okay. John Philip Bagawisan, happy birthday ka. Kanin tayo ganda to greetings ba dati presenter 2025 ni Bahapken Rey Fiesta pamagayami ni Lerma Pagaragan. Ti baro atawen ket baro anamnama, baro apan nakigasang-gasal, ket nuan nyaman di kiti biddut iti kalabes, liklikan nga aramiden, ket anyaman di kiti imbag, ituloy nga aramiden. Siak ni Lerma P. Fagaragan, ti the presenter 2025 in behalf of Reynaldo Rey Fiesta, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, kumabkablaaw iti nabungbunga abarutawen tay amin na sangapada. Yun, dinggin tayo pa dito, para ka lagi tayo mayat ngagsurat, iti lagip tinapalabas, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026, pakinggan natin ito. Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award iti may kaupaten nga tawen iti Search for $1 Million Amazing Story 2026 iti lagip tinapalamas iti Action Radio DCJ Silawag ket maawis kay amin tingkay panakisalip dagiti paganurutan umuna mabalin amin ti makisalip. May kadua, true to life success story. May katalo, may computer sa may isa iti email address nemiruiz@yahoo.com. May kaupat, agad iduglaeng iti 2,500 to 3,000 words. May kalima, ilan at tipod nunganagan kan address dagiti akin pakasalitaan kad nagiti nangisurat.
ngem no diyo kayat amay patangatang tipod nung anagan ka na tresyo, mangilanad kayo ti pennemyo. May kay nem, agipasurot kada gitiladawan nga mga panagnek ti kinapudno ti pakasalitaan, ken voice clip, boses takin pakasalitaan nga gatid dugla iti 10 to 20 seconds ori talulaeng. May kapito, may rogi ti pasalip iti January patingga ito November 2026. Sa nga pulo ket maysa dagiti mangabak a grand finalist dagiti monthly winners manipod January to November. Nga dagiti ito, dagiti agsasalip para ti panakagunod kadagiti grand prizes. Dagiti premyo dagiti mangabak. Best letter of the week, iti kada lawas, iti kada bulan, 1,000 pesos. Best letter of the month, iti kada bulan, aganayan nga 2,500 pesos. 5 dagiti mangabak para kadagiti grand prizes. Grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin nagitoy nga 5 ket umawat na pay iti plaket iti pamadayaw. Maulit to nga may ban sa dagiti grand finalist iti maudi nga lawas iti November ken umuna nga lawas ti December 2026. Sa may waragawag to dagiti nangabak ket awaden danto ti premyuda into the December 16 akasang iti main sponsor tayo ani Reynaldo Ray Fiesta. Iti mismong estasyon ti radyo TCJC kabayadan ti programa nga lagip tinapalabas. Iti alas 12:30 gingat alas 2 ti malem. Tapdo adadang masurutan dagiti paganurutan. Kanayunan ti dumngeg iti lagip tinapalabas iti kada 12:30 Lunes aging iti Sabado iti TCJC Action Radio Lawag. Hawaii USA International Reynaldo Ray Fiesta Sentencedor Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 Upaten Atawen. Yeah, upaten nga tawen. Okay. Kalagay aming nagbibuya tata, pakishare, dato'y video tayo. Kaya saan kayo pa follow iti page ni Paring Ray nga madamayo pagbibuyaan, pakipalo. Ituloy tayo nga rin nga ibasa. Wano ituloy tayo nga istoryaan. Dito pagkasalitaan ni Rema, iti probinsya de Cagayan, may kaupat ng pagpilian para ti panakapili the best leader of the of the fourth week iti bulan ti January. Ituloy to yun nga ibasa pag-ayam. Iti rumwar ni Ruel, uno Rodel, manonemi, iti ospital, siyempre, nakapsut pa ilaeng. Iti pa nakitabo rin ti katugangak, manonemi, simurot met isuna ngam nakalugan. Saan nga nagnag? Kas na ko nakitahay manonemi, sa bali manin nga panagsasamusam dagiti pasamak. Ngayon muna nga naulilak iti ina, banag nga nagsangsangitak, kasamot tanda to'y sanda panangayat idi ni Rodel, dut-dut-dutendak nga ipanaw, ngayon talaga nga kami tinagkasar. Naging ganay kang kami matlang tinapintas manong nga panagbiag, nadaan kami ti talong nga bangka di motor, duwa nga pagkalap, ken may isa nga pangpasahero, iso na laing ta. Kastawan iti panagsangsangit ko, gabuti pananglipot kanyak ti asawak. Ngam gabuti patpateg ko, kaya pagpagapok karagit pat nga anak ko nga puro lalaki manong. Inawat ko iso na, manin. Ngam iso na laing ta kinupiskar ni tatang manong naming, nagiti talong nga bangka, ket ni manong kong Romel, iti nang manage ka nagituin nga bangka. Awanin ti bibiyang mi, dan iti sabali nga ima, iti pa naka-operate digitoy nga pagsapulan kuma. So nga naandaan, ti asawak iti tricycle, tagpasadan, manunemi, yung deta maten ti nakadiskrasyan na, kalpasan nga natay ti katugangak, nga gabu iti cancer. Naging ka manunemi, nga sagbay idi nga natay ti katugangak, balbali manin nga naggalwako iti dagada ijay posurubyo, ket na daan kami pa iti duwang tricycle. Duwang daan iti sidecar, ken maysa nga daan iti center car. Ngem saan latang umanay, daytoy manunemi nga para iti panagbiag mi at sibud taad da idin, iti college ni Dandan nga inaunang anak mi. Nga dito tigapunan no apay nga,
Ang kalikagom ti asawak manong nemi ngagsapul iti sa baling nga panggadan na tapno di kas takit may isakad mi nga nasaya at dagiti panagbasa na masakbayan dagiti upat nga anak mi. Adaman idin ti trabaho manong nemi ti aduan dagiti ag college adda anak man idin ti trabaho idi casino maipasdek ditoy Santa Ana Cagayan di San Vicente manong nemi. Ngem kas di nga saan maumanay. Ti pagsapulak, ti sweldo, ken kastamatan, ken ni ti mapasanaan dagiti tallo nga tricycle. No kasta nga problema kami manong nemi, ti gastusen, dagiti ka anak ko, ti panagbasa da, siyempre, agkidawak ti tulong ken ni tatang. Kinapudno naman nung, dakil ti naitulong ni tatang, iti panagpamilyak. So nalayang tarkas diya nga inaramid ni Rodel, so kinumbiskar na dagiti bangka nga para kada kami. Kadintednan kini manong ng Romel manong. Naging manong nemi nga napan nagtrabaho ni Rodel sa Batangas tad kapsat na sa jay nagtrabaho iti may nga napintas sa kumpanya ket sa jay. Dakil tinaitulong na nagsibud tagpadpada kami agtrabaho. Sweldo matisuna, agipawit. Siyempre malaganan kami para iti panagbasa dagiti duwa nga addan iti college. Di makadakas manong. Nagaramid manen ti asawak. Iti pakasaktak. Ti pagsangitak. Ti pagsagabaag. Pero may manong inulit na manen manong name iti nandaan iti nakirelasyon iti sa bali nga babae. Manong name. Dito nga pasamak kat talagang yung kadeng kung nasaan kong nga mapakawan. Ti asawak. Isumot lagay nga saan na kaya tin tegsubli sa Batangas nga mapan mangitulit ag trabaho. Gaputa at dagayam intarayan na sa nga babae na. Kastaw unay manong nemi ti pungtut ko. Pinagtalaw ko ti asawak ore rabrabi. Nga na matangan manong nemi ni Giliopat nga anak mi. No kasano nga pinagtalaw ko ti amana. Nung mabayarig nagparintumeng tapno nagpagpakaasi nga ikak iti another ken mauding nga chance. Imbaga ken idi Rodel. No once nga aramidem pay. Saan kan nga mapakawan? Kabailak ikan tinaranya ka masakbayan dagiti anak ko wari awang ka. Kinon ko na. Ngayon mamumanong. Dupag saludsudak dagiti talungan anak ko. Nurumbeng pailayang nga pakawanek kinawatek ti amada. May salayang ti kumuntra. Nilayang darin ng inaudi. Ngem dagiti talo ang anak ko manong nemi nga inauna. Kuna ni Dandan, Mama, ipagpagabom kumakada kami nga anak yun. Kuna amin ti Christian, di kayo penaruam aya, naramid na idin. Kumakit nabibinagan ta puso yo, nga saan kayong masaktan. Kuna amin ni Christian, amo ni Philip man. Napimbinas man lang ti buong panagbiag, buong nga pamilya, Mama. Ano serbina nga agbalegi kam aming anak yo, no single parent ka. Naragragsa kami lang no adda ama. Idin to tinidarin manong nemi kontrabida nga talaga. Saan mo nga pakawalin pa saan mo nga pasublian pa kung sa serbina nga ama, saksaktan na ka, pagsangsangitan na ka. Ngem oras la iparintungan manong nemi ni Dandan. Mama, adda manin ni Papa. Agpagpakawan manin nga kayat na, subyanan tayo. Hanggang kompleto ti pamilya, nung awan ti ama, Mama. Ipagbagabong kumakada kami ng anak mo. Ama, kasapulan tayo ni Papa. Nung panunutok mo't manong naiming ti advice ni Tatang, give him a last chance kung naman man. Isang inarakop ko, naging narakop kami kini Rodel, kahit nagsangsangit kami agpapada, imarakop na digit upat nga anak mi manong. Sa mundo nga raramitin, Rodel, ikalikan ka. Dajay ti maudi. Dinakton pakawanin, jakton dumawat ti pamakawon kang kano aramidak pa Darakeli na kita nagtagraduar to inauna. Iso ka nasken, nga buklan tamat lang ti pamilya tarema. Kasta nga ron kinapasamak manong nemi aking ka nagsasarunon nga naggraduar. Dagiti anak mi
Tanadaan matlaeng ni Rodel manon name tinapinpinas manin nga trabaho nga saan na kami nga panawan. Saan nga madayo. At dapayan balay mi manong name. Gibot ta. Duha kam nga Rodel nga nagtrabaho. Isuna ni Rodel na danangalak ang kuwana nga damabalin na nga negosyo na nga nakagatang iti may isang basit nga barko nga ginatang na iti Taiwan. Ket ni Rodel, gabot ay sut adolesensya na nga agbalin nga kapitan kada gidi rakkel nga barko o dagiti bilog wano bangka wano babasit nga barko. Iso nga nakastrek, isut ti kapitan wano piloto kadno kapitan daytang basit nga barko nga ginatang da iti Taiwan nga isut pagilugluganan ta kada iti VIP nga bisita ti bus na nga mangipasyar iti napipintas nga lugar dito sa Santa Ana, Cagayan. Ken nagpurgod mo ten ni tatang manong nemi ket adda panakkilen nga inted na kanyak nga pagnegosyo dati ipautang ko with interest. Iti kaadda kit casino manong nemi di kiti empleyado kas kanyak umutang da ket salary deduction nga da interest na. Adda man no ka panakabagi manong nemi. Agudwa kam kinitatang di interest di kwarta nga ipapautang ni. Kaya nagtitinulong di kiti agkakapsat, tayo mo na nga nagraduar, manong nemi, ni Christian, tinulungan na ni Philip, dito ni Dandan, di aggraduar, kaya natatrabaho na, tinulungan na wet, manong nemi, ni Darren. So ngita, successful amin di kiti talo, wano upat nga anak mi, adaduan nga nag-asawa, adamaten apo ko mi, kunada nga rod, oy, nagubing ka na, dante apo ko rema. Kasanong ubingak nga na dante. Kasano, ubingak talaga at siyempre, nasapak ka nag-asawa. Dito mo magpindasan nun, masapak ka nag-asawa. Kung kunak mo, manong name kita po, no? Manumalat tawon ko, kanadan apo ko. Kanukit kita anak, kasla, ubing pwede kita anak ko. Ngem, nagre-redwar damin. Dito na di pagkimanak manong name, nagsipod ta, successful tinagturo ang nagbalinan dagiti upat nga anak mi. Ni Dandan may isang civil engineer manong nemi. Perkat kitanta dagiti para nagnaganda. Ni Dan Christopher project engineer iti may isang construction firm iti Cagayan idinto ti asawa na nga ni Georgia ket may isang veterinarian. Yan. Doktor di kiti ayup. Adda anak dan ayuwanan kita nga ni Primo. Yan. Iti may kanduan ni Christian Dayrell, may isang accountant. So na kita accounting assistant iti BDO. Dati live in partner dati handa pa nagkasar dat kada ti December kano. Nga ni Rose Ann kadagtag trabaho iti pag-ibig office iti gagaraw kagayam. Ni John Philip, may isang aircraft maintenance isona iti NIA. Ayan, Nino Aquino International Airport, Terminal 4. Ti asawa na nga ni Melma, ket may samat itang public school teacher. Ayan. Dito inaudi nga ni Darren J. Iso di Burdek. Iso na radiologic technologies. Ayan. Nga agtrabaho iso na akas radiologic iti may isang cancer center iti Manila Medical Center. Ita agay aywanak iti apokok ken aywanak ni tatang gabutad damutten rikrik na madama iti panagkem-kemo na manong na yun. Naragsak kami, nagsipot na talaga nga nagbalimot lang, nga naragsak. Ti binangon mga pamilya, kini Rodel, iti ligudan, ti panagsasamusam, dagiti pasama. Dito nga rin, ti baba, nga pakasalita, manong, kinagyaman ako na iti anos mo, nga nangibasa, kit sabi ko man, dapat na ibating nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyagat. Nagyaman nga pagayam mo, Rema, iti probinsya, ti Cagayan. Thank you, Rema. Thank you man ka nagitirang buya. Ababalayang detoy. Ngam kasi iti kunak, at atidugto ting kay panakangnig, di panakaybasa detoy nga istorya, into no Aldao, 12:30 to 2, iti programa tingalagip tinapalamas, iti Action Radio, DCJ Silawag.
Dagi tayo nagbuya ni Fer Agagos Bacani, thank you. Kasama tayo kini Diyos Penistango. Ken, dumapay nga nagbuya, nga saan nga nag-comment, nga saan ko makita dito comment section. Thank you. Kikita tayo tumandam iti dir manong naming nga programa, iti dir na manong naming nga page. Thank you for watching.